inicial de 110. Serán rectificados por el puente rectificador y pasará a través del embobinado primario al secundario, activando 5 voltios o 3.3 voltios en el lado secundario para ser llevado a la mainboard. Es el único voltaje que debería estar encendido acá, ya que los demás aparecerán como por ejemplo 12 voltios, los 11 voltios o los 24 voltios,